Rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. D pẽgda Wẽnnaam, d sẽn pẽg Wẽnnaamã loogr poore sall nabiya Mohamad salallahu alayhi wa sallam, n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnd pʋs nabiyaamã la tɩlgb la yʋlsba neb zak rãmb la b sahabse la ned wa ned sãn pʋg bãmb ne malgre na n tall n teg n tã alkiyom daare. Yẽ loogr poorẽ ninga yãmba television ne radio Alhuda kelgdbã la getbã fãa sallem, n kot Wẽnnaam t'a tɩlg la yʋlsdo la Wẽnnaam paasd fãa gilli albarka, tɩ rũnnã y le paama taaba television Alhuda ne radio Alhuda antenne rãmbã zutu n na n kẽnge ne sõsg ninga sẽn yaa faada Zulisa welsgo walislong shari sẽn sagle ned karen-saambã Sheik Abdulmalik Ahmad Kanazoe, tɩ bãmb n kõt d vẽenem sẽn tũud ne lislaongã gãnegre faad sẽn yaa to-to Wẽnnaam sõngr poore rãnde taoore tɩ d pa kẽ sogsã pʋga tɩ sogs yaa ka tɛk n nug n dũnna na n kosame tɩ ka-saamã rɩ pʋʋsg n pʋʋs yãmba tɩ d yaool n wa kẽ n kose vẽenemã moasã ned karen-saambã sẽn tũud ne sogsã ninsbã sẽn be nugẽ wã Wẽnnaam sõngr poorẽ. Alhamdulillah المتصرف في الملك والملكوت، الباقي الذي لا يفنى ولا يموت، القائل في محكم تنزيله: إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. ثم الصلاة والسلام على السراج المنير، معلم الإنسانية وهادي البشرية، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام، أحييكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. D pẽgd Wẽnde, Wẽnnaam naam ning sẽn sõm ne pẽgb ad yaa na-kãng la naam saba naam gil fãa gil tɩ kõn-kõo naaba, ad yaa na-kãng n dɩkda naamã pãnga tara n tʋmda bũn-nansã zug waa sẽn tʋl bũmb ninga na-kãng bal n kell n ka bak n bee ad yaa woto tɩ kũum riga a meng n zãag ne na-kãnga, yaa woto tɩ saab me leb n le riga a meng n zãag ne na-kãnga. Dẽnd yaa na-kãng yed alquran wagl la pʋga tɩ ad bãmb Wẽnnaam n na n saas n be tẽn-gõng zug fãa gilli, bãmb Wẽnnaam n na n saas n be tẽn-gõng zugu, la bãmb Wẽnnaam n na n dɩk n be tẽn-gõng zug fãa gill faado la ad n bii fãa gil baasgo ada na n yɩ bãmb Wẽnnaam taoor alkiyom daare tɩ bɔɛ ne sẽn zĩnd dũni n tʋm bũmb ninga ne poord kosa pʋʋsg la tɩlgre n kõt nabiyaamã, nabiyaam ning Wẽnnaam sẽn tʋme t'a wa n yaa kãnegda, wa n yaa vẽnegda, wa n yaa karen-saamba, wa n yaa teesda yẽ la tõnd tugsã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. Dẽn ne poore dɩkda pʋʋsg ne émission yʋʋre pʋʋs neb nins n be b tõnd kelg la gɩsg wakat kãngã télévision la radio Alhuda écran wã ne antenne zugã kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paas yĩ-yĩire tɩ Wẽnd sakr poorẽ Wẽnd me sẽn pʋɩ kõ tõnd baab kãnga tõnd me na n pʋɩɩm tɩ ta yãmba Wẽnd sakr poorẽ. D sãn pʋʋs taab loogr poore n na n kẽnga ne pipi sokd sẽn be nugẽ tɩ soa-kãngã soabã a wilgame tɩ rao maan kaalem la raoã sẽn maan kaalmã a sẽn base a fa rɩkdba yaa meng paga n paas neemã la a leb n basa a kom-puglɛ a tãabo la basa arzɛka tɩ yẽ mosã la soakda sokda n dat n bãnge wa fa rɩkdba woto wa ned fãa gilli a paamda wãna sẽn yi wa arzɛk ninga raoã sẽn basa pʋgẽ rat n wilg tɩ kiida paga yaa wãn la yẽ paamda kiidamã yẽ paamda wãna yaa wa kazalika kiida kom-pugl wã paamda wãn wãna lagem ne dalil dãmb sã n beeme n be kos karsambã paas vẽnegre b lekra pʋga Wẽnnaam sõngr poorẽ. إذن بعد الحمد لله وشكره، نشكركم على حسن متابعتكم، وندخل مباشرة في موضوعنا علم الميراث، ونبدأ بالسؤال الأول. السائل يسأل: توفي رجل عن زوجة وأم وثلاث بنات وترك مبلغا، والسؤال كالآتي: فكم يرث كل من الزوجة والأم والبنات الثلاثة، مع ذكر الدليل على ذلك في الكتاب أو السنة؟ الحمد لله رب العالمين. فكما أشرتم عليه أن السائل يقول بأن هناك رجل توفي وترك زوجة وأما وثلاثة بنات وترك أموالا، فيريدون أن يعرفوا نصيب كل واحد من هؤلاء. فهنا أولا نقول بأن الزوجة ترث الثمن، الزوجة ترث الثمن بمعنى واحد من ثمانية. Limaza tarisu zawjatu athumna liwujudi far'in waris wa hunna albanat althalasa. Fa iza tuwufiya shakhsun wa taraka auladan sawa'un kanu dhukuran aw inasan wa taraka zawjatan fa inna zawjata tarisu athumna. والدليل على ذلك قوله تعالى: ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم. أما الأم فهي ترث السدس. لماذا ترث الأم السدس؟ لوجود الأولاد أيضا كذلك. والدليل على ذلك قوله تعالى: ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. أما البنات الثلاثة فهن يرثن الثلثين، يرثن الثلثين، لقوله تعالى: فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. إذن هنا قلنا بأن الزوجة ترث الثمن والأم ترث السدس لوجود الأولاد، لقوله تعالى: ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، وترث البنات الثلاثة الثلثين. فهنا نقول بين 3 و6، أي بين الثلثين والسدس، بين 6 و3 فيه تداخل، نكتفي بالأكبر، وبين 6 و8 فيه توافق، إذا نضرب نصف أحدهما على كامل الآخر. إذا ضربنا نصف 6 3 في 8 يساوي 24، أو نصف 8 4 في 6 يساوي 24، بمعنى المال سيقسم على 24 ويؤتى ثمن 24، ثمن 24 وهو 3 من 24 إلى الزوجة، وسدس 24 وهو 4 من 24 إلى الأم، وثلثا 24 وهو 16 من 24 إلى البنات. وحينما ننظر نجد بأن أصل المسألة 24، فورثت الزوجة 3 والأم 4 بمعنى 7، والبنات 16 بمعنى 23، سيبقى 1 لأقرب ذكر إلى الميت هو الذي يأخذ، فإذا إن لم يوجد يرد الباقي إلى كل من البنات والأم. Rẽnd yaa wa yãmb sʋka tɩ sokdã sʋkame tɩ rao maan kaalem n basa paga la a basa ma la a basa kom-pugl a tãabo la a basa arzɛka tɩ b rat n na n bãng n gese bãmba rɩkr alhaal yaa wãna la tõnd wilg yã tɩ da na n deng n sɩnga ne bõe ne kiida paga wĩnig tɩ kiida paga rɩkda a sɩda sẽn kae n basã arzɛka pʋgẽ, arzɛka sẽn na n pʋ niig pʋgẽ pʋɩɩra yembre bo la sẽn dɩkd woto wã ad yaa kiida sẽn tar biiga, kiid sãn tar biiga n bas paga ad pagã rɩkda bõe niig pʋgẽ pʋɩɩra yembre tɩ gɩ ne Wẽnnaam sẽn yetɩ beene pagba naas pʋgẽ yembr yãmb sẽn kae n base tɩ yãmb sãn ka tar biig ye yaa le tɩ yãmb sãn tar biiga ad pagba rɩkda niig pʋgẽ pʋɩɩra yembre zem tɩ yaa pagã yaa wotone pagba yiibu, pagba tãabo, pagba naas b rɩkda woto n pʋɩ taab tɩ zems taaba la tõnd na n lebg n ges kiidã ma wã masã yẽ na n dɩka biiga sẽn kae n basa biiblã sẽn kae n basã yoog pʋgẽ pʋɩɩra yembre bo la sẽn na n dɩk yoog pʋgẽ pʋɩɩra wã bala kiida basa bõe basa kamba yẽ me yaa tikr Wẽnnaam yeel alkoan wagl la pʋga tɩ ad bee ne kiidb rogdba yiibã ned kam yembr fãa git tara yoog pʋgẽ pʋɩɩra yembrã biiga sẽn kae n basã t'a sãn tar biiga rẽnd kiida kom-pugl yaa tãamã bãmb dɩkda tãab pʋgẽ pʋɩɩra yiibu tɩ yẽ boond yẽnda tɩ sulusaini. Rẽnd yaa Wẽnd me sẽn yeel alkoan wagl la pʋga tɩ ad kom-pugl wã kiida sãn ba kom-pugl yaa biib n tall n kẽnde ad b rɩkda tãab pʋgẽ pʋɩɩra yiibu. Dẽn tõnd na n ges ligd rʋsg zuga yaa wĩnga tõndo tɩ tõnd na n dʋʋga ligd zĩig 14 kiida sẽn ba arzɛk ninga b ka tʋgs arzɛka ye la gilla rɩkdame n dʋʋg 14 tɩ d ka na n yaas n wĩngi maana wãn n paam 14 la d goma la ne laara biimd d miime tɩ n kelgd b laara biimdã bãmb yaa karemb n yɩɩda rẽnd 14 masã ad kiida pag rɩkda niig pʋgẽ 14 yẽ pʋɩɩra tãabo la b na n tigs n kõ kiida pagã. Mam wa rɩkda yoog pʋgẽ pʋɩɩra yembrã 44 n ya pʋɩɩra naase tɩ b tigs yẽ n kõ yẽnda. Kom-puglbã rɩkda tãag pʋgẽ pʋɩɩra yiibu 44 sã n na n dɩk n pʋɩ zĩisã tãabo ya nii-nii tɩ b lagma yib tɩ ya 17 n kõ kom-pugli wã. Dẽn tõnd na n gee tõnd dʋʋsa arzɛka zĩig 44, yãka tãabã n kõ kiida paga n kell 11, yãka naasã n kõ kiida kom-pugl kiida maa tɩ kell 18, yãk 19 n na n kõ kom-pugl ya tãabã tɩ b pʋɩ zeme taaba tɩ kell pʋɩɩra yembre. Dẽn pʋɩɩra ye wa sẽn na n kella masã ya kiida rʋg pẽ tɩ n yɩl pẽebo, a ma biiga, a ba biiga, a ma biig biiga, a ba biig biiga, a sãmbiba, a sãmbib biiga wa n tʋg n yɩɩda yẽ n dɩkd n kella. Sã n mik tɩ rao sẽn yaa ro-pẽd ka be, b lebgd n dɩka b sẽn kella masã yẽ yaa rat tɩ yaa bãngrã tʋmsã n lebg n lebs kom-pugli wã ne bõe ne kiida ma. Dẽn koɛɛ-koɛɛga yã wã leokr la wotone, wallahu alam. Yel ka be. D pʋʋsda y karen-saamba bark wʋsgo tɩ yaa vẽenem la b sẽn kõda Wẽnnaam sõngr poore tɩ d fasma sõma la n na n kẽng taoore ne sokr sẽn paasde tɩ so-kãngã soabã a wilgame tõnd saamã a le tõnd ne ma wa furi la fur ninga sẽn le wã wilgame tɩ ya wa tẽngã pʋgẽ wã wa mairie wã fur bala la sẽn gãneg bɩ ay wilgame tɩ ka wa lis-laoongã pʋgẽ furi maa wa dĩn-zẽng pʋgẽ furi ya wa tõnd me tẽngã no-kẽndre fur sẽn le tɩ sẽn boond tɩ wa mariage tɩ let wa mairie wã bɩ sẽn wẽnd woto wã la tõnd saamã sẽn le tõnd ma wã fura la fura loogr poore Wẽnnaam bʋʋme tɩ tõnd ma wã ne tõnd saamã b paama kamba sẽn ta nu tɩ bɩ-pugl yaa a yembre tɩ kom-dibli wã yaa bãmb b naase la rũnna tõnd saamba maana kaalem n bas tõnd kambã n paas ne a pagba rat n wilgame tɩ tõnd ma wã la a basa tõnd ne arzɛka tɩ yẽ mosã la sokda wa lis-laoongã no-kẽndr pʋgẽ arzɛk ninga tõnd saambã sẽn basã a pʋɩta wãn-wãna tɩ ned fãa paame sãn sõm n paame tɩ pʋɩbã me yɩ wa Wẽnnaam dĩinã sẽn gãneg to-to wã Wẽnnaam sõngr poore. إذا نواصل بالسؤال التالي. السائل يقول: تزوج والدنا بأمنا بعقد مدني فقط غير شرعي، وأنجبنا نحن خمسة أولاد، بنت وأربع بنات أبناء، وقد توفي والدنا في هذه الأيام، أن نحن أولاده وزوجته أي أمنا، وترك أموالا. فالسؤال كالآتي: فكيف يتم تقسيم هذه الأموال كما شرعه الله سبحانه وتعالى؟ الحمد لله رب العالمين. فنشكر السائل على هذا السؤال، والإجابة عليه نقول بأن للميراث في الإسلام أركان وأسباب وشروط وموانئ. فهنا نقول بأن أباهم فقد سببا من أسباب أيس الإرث في الإسلام، وهو أيس النكاح. وحينما نتكلم عن النكاح نتكلم عن النكاح الشرعي، وهو عقد الزوجية الصحيح، عقد الزوجية الصحيح. والعقد الزوجية الصحيح معروف لدى المسلمين، وهو زواج بولي وصداق وإيجاب وقبول وشهود. فهذا هو النكاح عندنا شرعا. أما العقد المدني لا يعتبر النكاح عند الشرع، إلا أن الإسلام لا يحرم العقد المدني لما التطور الزمن والأحداث، فالإسلام لا يمنع أو لا يحرم العقد المدني، ولكن لا بد أن يسبقه عقد شرعي. فإذا سبقه عقد شرعي فعندما يتوفى الإنسان فممكن أن نعتمد على العقد الشرعي لتوزيع أيس التركة. أما إذا فقدنا هذا السبب من أسباب الإرث فنقول بأننا عاجزين عن تقسيم هذه. Al amwali kama sara'ahu llahu subhanahu wa ta'ala. Rẽnd yaa wa yãmb n togsã tɩ sokda sokame bãmb baaba fura bãmb ma wã la a ka furi wala lislaoongã furi. Mikame tɩ yaa nasaara fura fur ning sẽn maan mairie wã tɩ boond tɩ mariage civil la a maan yã. La mikame tɩ rẽ poorẽ bãmb ba wa rʋga bãmb b nu bɩ-pugla yembre ne kom-dibli a naase. La woto wa bãmb ba wa maana kaalem n bas bãmba ne a pagã sẽn yaa bãmb ma wã la a bas arzɛka tɩ bãmb dat n na n sok n gese yalla arzɛka sã n na n pʋɩ bãmba wala lislaoong diinã sẽn sagl to-to wã yẽ pʋɩta wãn wãna. Yẽ la tõnd yeel yã tɩ tao tɩ tõnd ka leok yẽnda sokrã tõnd na n deng n wilga yẽ tɩ lislaoongo faad rɩk lislaoong pʋgẽ a tara zeng raado, a tara sar dãmba, a tara sabab rãmba, a tara bũmb gɩdg ne a to ne a faado. La faad sabab rãmba sabab ning n tõe n kɩte tɩ ned sã n maan kaalem n bas pag bɩ pagã tõe n dɩka a faadã la a leb le bas kam bɩ kambã rɩka faadã b booname tɩ aqdun azawjiya as-sahih ad yaa fura loeesã wala diinã sẽn sagl to-to wã yẽ n kõt pag t'a lebga rao t'a lebg pag sɩda la a kõ pag t'a lebg bõe rao paga wala lislaoong diinã sẽn gãneg bũmb ninga wã tɩ yẽ me moẽmã mi rẽ na n loe dẽnna yẽna b loeta noor wʋsg miis wã pʋse la b tõe n loeeme zẽng n ka yɩ misr pʋga tɩ rallame tɩ fura tar bõe fura tara yɛl wʋsg n bɩ a pʋgẽ rallame tɩ kõt beeme rallame tɩ m deegame reegd be beene rallame tɩ fu ligd bee beene rallame tɩ kaset dãmb be maa zĩng n ka yɩ rẽnna ya fura wajiba dãmb ne arkan dãmba wala lislaoongã sarisẽ maan wãna n sagl to-to wã la woto wã wilgame tɩ lislaoongã pa gɩdge tɩ ned maan da maan bõe mariage civil ye lislaoongã ka gɩdg rẽnda ye da yetɩ fo tõe n fura pagã lislaoongã furi n yaal n tog n maan mariage civil la n yaal n paase fo ka rengd mariage civil wã wa neb wʋsg sẽn maannã bala fo sã n yaa mariage civil wã fo sã na ka fu diinã furi wẽnnaam tɩ diinã pʋgẽ ka fo pag ye dõnd fo ka dog n deng tɩ fo ne pagã tʋg n be ne taaba tɩ tɩ diinã tʋʋmdã ka tʋm ye dõnd diinã n dog n tʋme tɩ yãmb sãn dat masã bɩ yaal n dɩk mariage civil la masã n dogle tɩ yẽ me protesda famille wã wala tõnd sẽn be dũni ninga zaman ninga pʋgẽ wã la wilgã masã tɩ d sãn na n lebg wã yẽ sokrã leokre yẽ wilgame tɩ bãmb ba wã ka loe furi wala lislaoongã sẽn sagl to-to ye tɩ bãmb yaa n dat n na n bãng n ges b sã n na n pʋɩ bãmba wala sari wã sẽn sagl to-to wã yẽ na pʋɩta wãn wãna yẽ la tõnd yet lokdã sokdã tɩ yãmb ba wa sẽn ka tũ lislaoongã sor n kẽ wã masã kɩdame tɩ lislaoongã me ka tõe n bʋ yãmb bʋʋdo n tʋm ne yãmba wala diinã sẽn maan wãna sẽn sagl bũmb ninga wa ye dẽnd koɛɛ-koɛɛga tõnd tõe n wilgame tɩ bãmb sabab la bãmb bas yã tɩ yã wala sari wã pʋga kɩtame tɩ sari wã ka tõe n dee bãmb arzɛkã n pʋɩ n kõ bãmb ne taaba wala diinã sẽn sagl to-to wã bala sababa ka be dẽn yã wã leok la wotone wallahu alam. Yɛl ka be ya woto ne nong ta sẽma bɩ sẽn be television ne radio Alhuda ges b pʋgẽ pʋʋsd karen-saama Sheik Abdulmalik Ahmad Kanazoe barka ne vẽenemã b sẽn dɩkd n taasda la n na n kẽng taoore ne sokr sẽn paasde tɩ soa-kãngã soaba a wilgame tɩ mam ma-biiga maan kaalem yaa ma-biiga me yaa sẽn na n maan baa yembre a ne maa yembre la a basame fa rɩkdba n yaa a pagba yiibu ne a kamba dɩ kambã pʋgẽ wilgame tɩ kom-dibli wã kom-pugli wã yaa nu kom-dibli wã n yaa a tãabo la basa maan paase la mikame tɩ wa kambã mosã b yõsa taaba ne bʋgo ne wa faada pʋɩ pʋgẽ a wilgame tɩ bee kam sãndba sẽn data tɩ b pʋɩ faada wa dĩinã sẽn gãneg to-to wã sãnd n me zãgsa yẽnda wa n tɩg n yɩɩda yaa wa kom-pugli wa sãndba bãmb zãgsame tɩ b ka na n pʋɩ wa lislaoongã sari sẽn gãnege wilgame tɩ bãmb menga wotone a vɩɩmã wakat wa b saamba woto rag n pa ned sẽn gã dĩinã wa sẽn sõm n gã tɩ ta to-to wã kɔa ala tɩ yaa yẽ mosã la kɩɩda ma-biisã sokdẽ wa tõndo wa tõnd sẽn yaa wa kɩɩda ma-biisã tõnd na n maana wãna la wilgame tɩ yaa fa rɩkdba baaba billa baaba kãnseng rãmb mosã tõnd yalsg zĩiga ne faad kãngã pʋɩbo a yɩta wãna. La ne sokra la wotone. إذا نواصل بالسؤال التالي. السائل يسأل: توفي أخ شقيق لي وترك زوجتين وأولاد، أي خمس بنات وثلاثة أبناء وأم، إلا أن الأولاد اختلفوا في تقسيم التركة، أي بين من يريد بتقسيم الشرعي ومن لا يريد بذلك، وخاصة بعض البنات، غير أن حين كان غير متمسك بالدين، فماذا نحن نفعل كإخوة المتوفى، أي أعمام الورثة؟ الحمد لله رب العالمين. فهو هنا نقول على أننا لا نتهم الأولاد أولا، كما قيل الأب مسلم ولكنه لم يكن يتمسك بالدين كما ينبغي، وكذلك هو لم يربي أولاده على الدين. فمثل هذه القضية ننظر إلى الأولاد، كم عدد الذين يريدون تقسيم الشرعي والذين لا يريدون تقسيم الشرعي. فإذا وجد بأن هناك بعض مجموعة من الأولاد مسكوا على تقسيم الشرعي والبعض رفضوا، فلا بد أن نبحث عن الحل، لأن دولتنا ليست دولة إسلامية ولا يطبق على دولتنا الشريعة الإسلامية، بل الورثة هم الذين يتفقون ويطلبون التقسيم الشرعي. وباعتبار بأن بعض الورثة رفضوا، فلا بد أن يأخذوا نصيبهم كما هو المعمول لدى القانون المدني. وهذا أيضا نشير بأن العالم الديني لا يتدخل في هذا، وما تبقى ممكن إعادة تقسيمه كما شرعه الله سبحانه وتعالى. أما إذا رفض الجميع الورثة، فليس أنتم لأعمامكم، لأعمام الأولاد أو لإخوة الميت أي ذنب، لأنكم تريدون، إلا أن الأولاد رفضوا. وباعتبار بأن قانون الدولة ليست قانون الإسلامية، فلا يمكن إجبار الأولاد. Rẽnda wã yãmb sʋkã tɩ ned n soke tɩ yẽ bãmb mabiig maan kaalem la mikame tɩ mabiiga a basa pagba yiibu la a bas kom-pugle n nu ne kom-dible a tã la a basa ma. La mikame tɩ bãmb mabiiga basa arzɛka, la mikame tɩ arzɛka pʋɩbã ka ma yõsa taaba ne sẽn dat tɩ pʋɩ wa diinã sẽn sagla ne sẽn ka rat wa diinã sẽn sagla tɩ yẽ tẽedẽ me tɩ la bãng tɩ mabiiga me yaa lislaama la sẽn wa n vɩ wã a ka kell n dig diinã n maana zu-loɛɛ ye, amaada a yɩ bõe, a yɩ lislaama. Tɩ bãmb sokr n gete bãmb yaa kambã sãn-bib rãmbã tɩ bãmb zĩ n get woto tɩ ka noom bãmb maan na n wãna maa tõnd tõe n yẽ yiib zĩig wãn n kõ bãmba. Yẽ ra tõnd tɩ toa tɩ tõnd na ka leoke ye, ra tõnd deng n da taal kamba ye, ra tõnd taal ne ning sẽn wuba kamba. Bala woto wĩndgame tɩ ba wa menga a ka wub kamba ne bõe ne lislaoong ye. Bala yẽ menga sẽn da ka gad yella ne a sũurã kẽnkẽ wã yaa a na n maan wã n tõog n wuba kamba tɩ kamba tõog n maan n fasem dĩinã sẽn gãneg to-to wã. Yẽ la tẽeda tɩ sã yeel tɩ wala tõnd n be tẽng ninga wã, tẽngã tara bõe, a tara wala loi civil tɩ ned sã n maan kaalem b sẽn dog n pʋɩ arzɛka bũmb ninga. Rẽnd wĩndgame tɩ ka lislaoongã sari n tʋm tõnd tẽngã ye, la tẽngã loi me ka gɩdg tõndo. Tõnd lislaamã sãn zeme taab n na n tʋm dĩinã tʋʋmde, b pa gɩdg tõnd ye. La wĩndgame tɩ kamb wã n tʋg n zĩnd kamb wã masã yetɩ bãmb ka na n tʋm dĩinã tʋʋmdã masã, wĩndgame tɩ modgr ka be n tõe n modg bãmba tɩ pʋɩ arzɛka wala lislaoong dĩinã sẽn sagl to-to ye. Yãmb pa yẽnde la zikãngã masã yaa bee ne fa rɩkdbã masã sã n mikame tɩ sẽn dat b tɩ b tʋm wa dĩinã pʋgẽ n tʋma yaa zãma, bãmb na n zĩnd n tʋm b dũni wã tʋʋmde tɩ n dat b dũni wã reeg b dũni wã rẽega sɩ sẽn kella tɩ bãmb lebg n tɩ rĩmã yed tõnd la neb nins sẽn dat tɩ b tʋm dĩinã tʋʋmdã moẽmã tõe n wa wĩnga yãmba dĩinã sẽn tʋmde. La bala la zĩnd lebg n ges yẽ na n maana wãn yaal wã tɩ ta zĩkãngã yẽ ka moẽmba bõe, yẽ ka moẽmba tʋʋm ye, moẽmba ka kẽ dẽene. Sã wa mikame tɩ fa rɩkdã wã leb n le zãgsame tɩ bãmb ka na n tũ dĩinã sẽn gãnega wakat kãngã yãmb sãn-bib rãmbã yãmb pa tar zu-nuub baa yembr yellã pʋgẽ. Yaa m dɩk yella bala maan wãna n kõ Wẽnde la kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafe yãmba biigã sẽn maan wãna sẽn deng taoorã. Donc tõnd profita ka ne wingdẽ tɩ l'islam fãa gɩ deng n wuba kamba ne lislaoongo t'a taoor t'a na ket n be vɩɩm pʋgã. La fo menga tɩ n wub ne kamba ne lislaoongã tɩ fo menga yaal n zãn ne lislaoongã la al fo reng n wub f menga yaal n tõog n maan wãna n wub kamba. Donc yaa tõnd kẽngã kaane wã sã n yetɩ faada pʋgẽ wala lislaoong sari wã n sagl to-to wã yaa kambã n zems taaba. Tõnd ba wa yɩ l'islam, tõnd me yaa lislaamba, tõnd datame tɩ yãmb sõng tõnd n tʋme wala diinã sẽn sagla wakat kãngã moẽmbã wingda bãmba t'a zagd dɩkda woto, a zagd dɩkda woto, a zagd dɩkda woto. Dẽnd sã wa mik tɩ bãmb pa rat yẽsa fãa moẽmbã ka tõe n maan wãna morg bãmb n tʋm diinã tʋʋm ye. Dãmb tõnd n tar n na n leok wã me la wotone, wallahu alam. Yɛl ka be wẽna reege ya woto tɩ la b rãmb yeelame faqidu shay'in la yu'ti wilgame tɩ ned sẽn pa tar bũmb ninga a pa tõe n dɩk n kõ ye. Sẽn maan ne ragd buudã fãa gilli tɩ yẽ modg n paam n bãnge n tabende zĩig ninga sẽn be sẽn yaa tũudmã zugu t'a kam tõog n pʋga tɩ baa loogr poore bɩ a tɩ n paam nin-maagre Wẽnnaam sõngr poore. Tɩ d pʋʋsd yãmba télévision Alhuda getba barka ne radio Alhuda kelgdba la n na n kẽng taoore ne sokr sẽn paasde so-kãngã soaba a wilgame rao n maan kaalem la rao wa wilgame t'a vɩɩm pʋgẽ a rag yaa ne ning sẽn yaa commerçant ay a rag n yaa tõanda n leebde la Wẽnnaam loka lame n wa arzɩka la Wẽnd bʋʋme tɩ rao wa a maana kaalem a sẽn maan kaalem n base neb sẽn yaa fa rɩkdba yaa meng pagba a tãabo n paas ne kom-dibli a yoobe la kom-pugle a yopoe. La kom-dibli wã pʋgẽ biiga yembre n kose n yeele yẽnda ratame tɩ b yãke yẽnda ratame tɩ b yãke wa faada pʋgẽ wã yaa saam arzɛkã b yãk ligd beene sẽn welg sõor sẽn welg n kõ yẽnda tɩ yẽ tʋm ne nananda la b sã n wa na n pʋɩ saam faada bɩ b geele yẽ sẽn dag n dee bũmb ninga wã yẽ me pʋɩɩrã pʋgẽ wã bɩ b kell n yãk sam kãng be tɩ yaa yẽ mosã la sokra sẽn wa wã yalla biiga sẽn kos-kosg ninga wã n dat n deeg faada pʋgẽ wã ligd sẽn welg n na tʋm ne tɩ b sã n wa na n pʋɩ faada bɩ b yãke wa yẽ me rella yẽ sẽn dee to-to wã n lebsa yẽ pʋɩɩrã pʋgẽ wã yõ shari pʋga a yaa bũmb ninga sẽn sakd bɩ tɩ b tõe n tʋme rãnd sokra la wotone. إذا نواصل بالسؤال التالي، السائل يسأل: توفي رجل وكان يمارس التجارة وله أرزاق وترك ثلاث زوجات وستة أبناء وسبع بنات، فطلب أحد الأبناء مبلغا معينا يحسب من نصيبه عند تقسيم التركة، فالسؤال كالآتي: فهل الطلب جائز وتنفذ شرعا؟ الحمد لله رب العالمين. فهذا الطلب ممكن أن نقول بأنه يمكن أن ينفذ، ولكن هناك شروط. لا بد أن تقوم بعملية إحصائية أو عملية جرد عن جميع ما تركه المتوفى، وتبحثون عالم الدين فيخبركم نصيب ذكر من الأولاد. فإذا كان ما طلبه هذا الولد أقل من نصيبه في الميراث أو يساوي نصيبه في الميراث واتفق الورثة على ذلك فلا مانع. ولكن حتى قبل الاتفاق لا بد أن يتأكد الورثة على مصير هذا المال. إذا كان عنده مشروع واضح وهم يعرفون بأن هذا المشروع قد ينجح 90% أو 80%، فهذا يمكن. أما إذا وجد الاستعجال دون سبب فلا بد لهذا الولد أن يتريث. أما إذا كان السبب واضح ووافق بقية الورثة فلا مانع، ولكن هذا الأمر يتطلب إلى شهود، يتطلب إلى شهود وحتى إلى كتابة. Rẽ ya wa yãmb sʋka tɩ koɛ-koɛɛga ned maan kaalem n bas pagb n tar tãabo la ba kom-dibli n taa yoobe ne kom-pugli n taa yopoe la ned ra maana commerce a sɩd basa arzɛkã tɩ wa kẽ tɩ tɩ b na ka pʋ faada biiga yẽ zĩnd kambã sʋʋg yetɩ yẽ ratame n peng ligdi mam yãk ligd n kõ yẽnda tɩ wa yãk yẽ pʋɩɩrẽ wã wala faada pʋgẽ tɩ b rat n sok n gee woto sakrame la tõnd yeele la sakrame la yala n be beene rẽenem saba rallame tɩ fa rɩkdbã fãa yilla saka yel-kãnga yiib n saba rallame tɩ bao neba. Tɩ b wa maan wala inventaire n bãng kiida sẽn bas bũmb ni wã fãa gilli, tɩ b tõog n bãng n gese bɩa la biiga sẽn tõe n paam be yaa wãna la taoor tɩ b sãn bãng kiida sẽn bas bũmb ninga wã, yẽ le ka seke ra la b bool more tɩ morã wa yetɩ sã ne arzɛk kãngã pʋgẽ bi-ribla tõe n paama woto. Rẽnd wakat kãng masã sãn mikame t'a sẽn datã, zemsgã yẽ sẽn tõe n paama maa ka ta yẽ sẽn tõe n paama wakat kãnga tɩ b tõeme n kõ la koɛɛ-koɛɛgã yelbã buud sãn be dal yãmb pʋg biigã meng n bãng n gese arzɛka yaa bũmb sẽn dat n tʋm tɩ kẽng bɩ a sẽn dat bal n sãame. Sã mi tɩ arzɛka sẽn dat n na n sãame, yãmb ka kõta arzɛka ne yãgba ye. La a mikame t'a tara wa projet la sadam boond tɩ projet wã tɩ yella yaa clair tɩ ligdã n dog n kɩ tɩ tʋʋmdã paam n kẽnge tɩ bãmb lik n mik masã tɩ sakrame wakat kãngã b tõe n sõnga lame ne kaset dãmba la b sã n na n pʋɩ b kell n yãkda a rẽegã. Dẽn yã wã leokr la woto dõn tɩ n tẽedame nina tʋ n kaame n bas kamba tɩ kamba meng sãn ka lebg n sõng taaba kamba pʋʋsba n dat ligdã bal n sãame. Dõn b na n wẽneg n deega lame wẽneg n sãame sã wa mikame tɩ yaa nen-kãnga b gɩdgda lame hal tɩ b wa tɩ zems taaba pʋɩɩba rata n maan sugri n gũna kãnga. Dõn yã wã n leokr la woto, wallahu alam. Ya woto ne wakat ninga b sẽn kõda yaa sẽn zẽk n ta lagem ne sogsgã keta nugẽ sẽn yaa ka tɛka tɩ d pʋʋsd yãmba television ne radio Alhuda kelgdba la getba fãa gilli barka. D pʋʋsra kansãmba Sheikh Abdulmalik Ahmad Kanazoe tɩ bãmb n da kõ tɩ d vẽenem lislaoongã gãnegre sẽn tũudi ne faado yaa to-to a bʋelsgo tɩ lislam sã n wa maan kaalem rãnd tɩ yaa woto yɛl ka be tɩ yãmb sã n wa rata sokr n paase bɩ tɩ n paam nimero kãnga tɩ yãmb sãn soke sokra na n paama vẽenem Wẽnnaam sõngr poorẽ tɩ yẽnda yaa 70 26 42 79. Yẽ me yaa 69 44 69. Maa y leb n tẽ n toola WhatsApp nimero zugu tɩ yẽnda yaa 71 45, yẽ me yaa 61 95. Yẽ yaa WhatsApp tɩ wa paama lekrã Wẽnnaam sõngr poorẽ tɩ d pʋʋsde équipe technique zãnga mabiig Abdurahman Bande, Abdulhalim Zongo, Mahmoud Wedraogo la yãmb biiga Sana Ahmad la sẽn dag n sokr karen-saamba Sheikh Abdulmalik Ahmad Kanazoe tɩ b kõta vẽenem n tũud ne faada zu-leesã welsgo walis long sheri sẽn sagla Wẽnna kõd wakat to tɩ d le wa kẽnge ned sõsg taoore. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tɩ le yaa sõno kãsenga tɩ Wẽnnaam leb n maan segl.